aiguille. Dit le patron du bar, ça n'avance à rien. Elle est en retard, ben jouer aux billes, ça passe le temps et ça fait du bien. Il met ses 20 balles dans la mécanique, un déclic, les billes sautent au garde à vous. La première bondit comme une hystérique, ça cavale, ça sonne, ça s'allume par-dessous. Ding ding, ça crépite comme une mitraillette. Ding, un œil pétille, ding, une bouche fleurie. Une pin-up s'éclaire des pieds à la tête. Au fond de la vitrine en verre dépoli, 100 000, c'est le balai des nombres magiques. 200, ding ding, la bille n'écoute pas. Elle descend le couloir comme prise de panique. Zut, raté 8 heures. Elle ne viendra pas. À quoi sert de guetter la porte? Dit le patron du bar, faut pas s'énerver. Vous êtes beaux gosses, elle est pas morte. Une de perdue, 10 de retrouver. Il remet 20 balles dans la mécanique, de ses doigts crispés, il tend le ressort. La bille sème partout des flashs électriques, pas autant pourtant qu'il y en a dans son corps. À la sacrée garce, elle ira quand même. Redine dit que ça y est dans le trou des 500. Une partie à l'œil, il comprend le système. Et ding et reding, ça devient angoissant. Ding ding, il s'agrippe, il secoue, il cogne. Ding comme si c'était, oh là, faudrait voir. Il va tout casser, dit le patron qui run. Zut, le jeu s'éteint. 9 heures. Plus d'espoir. Il s'excuse, il s'en va livide, les nerfs détendus, mais le cœur si gros. Il va jouer ailleurs, dit le patron candide. Il va jouer ailleurs, ou bien à l'eau. Ding, 100 000, ding, ding, 200 000, 300, 400, 500 000, ding, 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 tilt. Pas qu'il se figure que je vais me jeter dans ses bras, sitôt qu'il va venir vers moi et lui crier: je suis à toi. Pas qu'il se figure que je vais rester médusé, sitôt qu'il va me regarder pour essayer d'impressionner. Faut pas qu'il se figure que moi, je n'attendais que lui pour lui avouer tout épanoui: tu es mon ciel, tu es ma vie. Faut pas qu'il se figure qu'il fera toujours ce qu'il voudra, qu'il a gagné quand il est là, et que je suis perdu s'il n'est pas là. Mais qu'est-ce qu'il fait? Il est en retard, v'là l'ascenseur. Premier, deuxième, troisième, quatrième. Et s'il venait pas? Non, ça je crois pas. Mais qu'est-ce qu'il fait? 3h15 à l'ascenseur. Premier, deuxième, troisième, ça y est. On va sonner, on a sonné, il a sonné, tu as sonné. Enfin, je savais bien. Faut pas qu'il
s'aperçoivent que soudain, depuis qu'il est là, je sens que je lutte contre moi pour ne pas me jeter entre ses bras. Faut pas qu'il s'aperçoive que je fais semblant de plaisanter et que je n'ose pas le regarder parce que mon cœur va éclater. Faut pas qu'il s'aperçoive que je suis heureuse à en mourir et que je sais plus devant son sourire si je dois pleurer ou si je dois rire. Faut pas qu'il s'aperçoive que je ferai toujours ce qu'il voudra, que je suis perdu s'il n'est pas là et que je suis perdu quand il est là. Faut pas, faut pas, faut pas. Oh mon amour, si tu savais. Dans le grand studio de cinéma, sur le plateau, tout le monde est là. Les deux vedettes et les acteurs, metteurs en scène et producteurs, décorateurs et assistants, et puis la foule des figurants. On va tourner la première scène du nouveau film d'après Carmen. Et quelqu'un crie silence, on tourne. Carmen sorry, Carmen sorry. Comme si le destin, tout simplement, n'attendait plus que ce moment. Il vient frapper en cet instant parmi la foule des figurants. Alors soudain, elle l'aperçoit, il lève la tête et il la voit, et dans leurs yeux, il y a l'amour, mais un amour de fin des jours, et quelqu'un crie très bon coupé, Carmen Story, Carmen Story. Elle ne voit que lui dans le studio, il ne voit qu'elle sur le plateau, et dans la foule des figurants, habits brodés, habits clinquants, en somnambule au fil des jours, illuminés par leur amour, sans le savoir, transfigurés. Ils sont Carmen et Don José, et quelqu'un crie silence, on tourne. Carmen Story, Carmen Story. Mais dans le studio de cinéma, voilà qu'un jour il l'aperçoit en train de rire aux éclats avec cet homme qui est là-bas. Ça lui fait mal, il veut partir, mais le destin doit s'accomplir. Et dans la foule des figurants, elle est tombée sans même crier. Quelqu'un a dit très bon coupé, Carmen Story, Carmen Story.
C'était le décor attendu d'un bar de la Tamise, avec son ennui répandu comme une fumée grise, son frisson de journaux froissés, son tintement de verre, et les murmures étouffés de ses clients sévères. Qu'il était triste cet Anglais dont la main du temps n'avait fait qu'estomper doucement les traits de son visage. Tout seul, immobile et muet, debout près du bar, il buvait. On aurait dit qu'il revenait d'un long voyage, quand il eut trop bu tout à coup, de ses yeux deux larmes glissèrent. Quelqu'un dit voilà qu'il est soûl, et puis des secondes passèrent. Pourtant moi qui le regardais, ça me serrait, je mêlais à ses pleurs secrets la terre entière, car je n'avais pas bien compris ce qu'il disait rien que pour lui. My beloved stayed in Paris. Peut-être avait-il épuisé toutes les aventures, ou traînait-il un cœur usé par une vie trop dure? Avait-il le spleen du marin pour les terres promises? Ou faisait-il un grand chagrin d'une simple bêtise? Qu'il était triste cet Anglais que chaque soir je retrouvais, portant le poids de son secret impénétrable, tout seul, immobile et muet, debout près du bar, il buvait. Le même jeu recommençait à chaque table. Certains le guettaient en dessous et ses larmes les faisaient rire. J'entendais voilà qu'il est soûl, c'est tout ce qu'il trouvait à dire. Mais quand je m'approchais de lui, il me confia d'un air surpris: My beloved stayed in Paris, stayed in Paris. S'il vous plaît, barman, qu'est-ce qu'il dit? Et le barman me répondit: sa bien-aimée est à Paris, morte peut-être.